Kristu dòng taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 4 tut 16 ciq kèní 30 ciq vdóng. Júrøt chø̀m taq Yesuí shànshér kàru røò we. Nazaret mvrìng vsvng rìí Yesu svng gvrayí dvzv́r vnà we lòngzà pè gvray íe wa we tvrà svng màtōò we dang tá lúnshì we íe. We jø̀mciq rì svng yv̀ng lú ngì dvgvp nøngmaqí cv́n døng ràì we tvrà shø̀m dang svng gø yv́ng lúnshìe. Tiq, vdè taqkèní gvray kaq rvtø̀ zíì nø ang nvng tiqdø tvpmíshì dø v̀llv́m ang yv́ng kèní pvlàcè nònggùn pùngà lushìlv́m dang. Vní, vdè taqkèní vtoshì lú nì we gvray yv́ng kèní pvlàcè kùngà svng tiqdv́ng vsvng dvpvt gø vwá na lúnlv́m gvray ang bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m. Vshø̀m, wedø gvrayò ang ngór dvgùng svng shvring shvtàì nø shvkse wáshì lú ngì we rvtø̀ rì taq màtoshì we vtù gvcvt ra we gø vhǿmshì ra we svng cìngsha nø dvgǿshìlv́m shvdǿm we íe. Mòngkà ciq taq ngàí namaq svng v̄la nìni, kàdvtutshú kagǿ svng gø vdè móng taq vtō we màvl wa nø vtàn ráà we svng dvdvmshàì nø nøngmaq shvngbe gø zitnøt v́lrà we dang svng dèniò mòngkà taqkèní shvdǿm we íe.